Janx Spanish mbuo daaih ziux video, okay? So bun mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, ndau wuov dangh zoux baac leiz-baaix, hnangv norm ziangh hoc beiv dangh wuov taux lorqc, 1 mong 45 beiv, ndau wuov mbuo lomh nzoih yiem dingc ndau wuov dongh hnyouv nyei ndau wuov fin-saeng gorngv deix ndau wuov zipv nyei waac, ndau yie gorngv yiem mienh, ndau yie gorngv deix Janx nyei, ndau wuov bungx cuotv, ndau wuov bungx cuotv Facebook, Messenger haaix nyungc yaac orqc, ndau wuov tengx liuc leiz, ndau wuov mbuo yaac maaih buonc oix bun mienh hiuv duqv gorngv Merced maaih jiu-baang, maaih leiz-baaix dorngh nyei, maaih jiu-baang nyei, maaih yietc norm jiu-baang laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor haih yuoqc duqv cuotv ndau wuov mbuo mv maaih za'eix, mv baac ndau wuov maaih za'eix tengx mbuo nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv oc. Dangh ndau wuov zoux baac leiz-baaix orqc. Hnangv nor, hneiv zipv mbuo yietc zungv hnoi fin-saeng dorh mbuo mangc taux sienx fim nyei jauv. Ndaangc nor yie doqc naaiv Hipv^lu Sou 11 zaang da'1 yiemc. Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'eix, za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Weic zuqc gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mbuo mv deix nanv duqv yiem naaic buatc lorqc, mv baac mbuo sienx, longc sienx fim gorngv za'gengh maaih. Mbuo yaac sienx dingc gorngv mbuo sienx dingc ninh, taux maaih norm hnoi mbuo yaac duqv caux ninh yietc liuz nyei yiem. Oix zuqc seix, oix zuqc sinx, nyungc-nyungc haaix dauh gorngv sienx fim naaic, maaih daaih nduov zuqc wuov yiem, oix zuqc seix nyei. Mbuo yie sienx gorngv mbuo dauh dauh zuqc seix. Nor se dauh fin-saeng ganh gorngv mengh longc deix orqc. Hnangv nor, bun mbuo jiez gorn mbuo buoqc zaangc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov nyanc singx hnaangx se dieh norm leiz-baaix oc, 11 wuov, ndau mbuo benx gong nyei mienh ganh zipv hiuv. Ok, hnangv nor mbuo souv jienv koi leiz-baaix ndau mbuo zueiz njiec baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mangc mv buatc oc. Longx haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov ceng Ziouv, dongh hlo jiex maanc muotc nyei Ziouv. Yie mbuo kaux meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi Ziouv aah, yie mbuo yiem meih nza'hmien, tov Ziouv Tin-Hungh ganh saax yie mbuo hnyouv cing-nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh guangc yie mbuo dauh dauh nyei zuiz, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh aac, yie mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, duqv zipv Ziouv nyei en se weic Ziouv Yesu Giduc nyei bun nziaamv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, muangx Ziouv nyei doz. Tov Singx Lingh weih gormx nzieqc nzingx yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, za'gengh taaih ginx meih Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo koi norm Ziouv bun Ziouv dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov lomh nzoih zueiz oc. Ceng Ziouv oc, lomh nzoih juangc jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh benx maanc muotc nyei Ziouv, bun lungh ndiev maanc mienh haih hiuv duqv Ziouv nyei njoux en. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh lamh haic baamh mienh, ninh bun tin-ndoqc dorn, taaih ninh njiec taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv ceng ninh oc, bun maanc mienh lomh nzoih zuqc hiuv duqv ninh nyei njoux en, ninh nyei kuv sic yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Mbuo namx hnyouv, mbuo haiz sienx Tin-Hungh daaih lauh, ziex nzunc mbuo sienx fim haiz mau, mv baac se diuh nzung bun mbuo gorngv tov Tin-Hungh nyei singx douz zieqc jienv yiem mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc oc, bun mbuo jorm nyei weic fu-sux ninh, jorm nyei weic laanh hnamv laanh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo tov jiex Ziouv nyei fai? Tov ninh ceix ninh singx douz jiex daaih zieqc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun mbuo jorm nyei hnamv ninh dauh dauh taux mueiz. Gorngv taux sienx fim oc, mbuo mangc taux yiem Ging-Sou maaih ziex dauh zuqc seix ninh mbuo nyei sienx fim. Diuh nzung bun mbuo jangx taux gorngv Apc^laa^ham oc, fih hnangv nyei yaac longc sienx fim. Noyaa yaac longc sienx fim. Gorngv taux sienx fim, Noyaa, Tin-Hungh mbuox ninh zuqc gapv nzangv, ninh haaix nor zoux? Qopv jienv buoz yiem fai? Maiv zeiz. Ninh gengh ei jienv zoux. Yiem mbuo nyei maengc mbuo dauh nyei sienx fim zuqc seix se daaih haih bun wuonv longx daaih yiem ninh nza'hmien haih buoqc zaangc ninh oc. Gorngv taux Apc^laa^ham oc, Tin-Hungh heuc ninh mingh deic-bung-huaang, maiv mingh jiex nyei dorngx, yaac za'gengh bungx hnyouv. Ziouv yaac longc sienx fim. Gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mingh za'gengh maaih Ziouv Tin-Hungh za'eix mbenc ziangx ninh oc. Nqa'haav laai diuh nzung 221 oix zuqc longc noic. Zoux mbuo maaih sienx fim mbuo zuqc longc noic diev. Ziex nzunc mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ziex nzunc mbuo buangh zuqc ging-borqc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac mbuo maiv dungx tuix bouc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo zuqc longc sienx fim kaux wuov mbuo Ziouv Tin-Hungh, longc noic diev mbuo nyei sienx lingh wuonh cingx daaih haih hlo oc. sienx jienv wuov. Dauh dauh wuov, oix hlo oc, mbuo za'gengh zuqc maaih singx zuoqv nyei hnyouv yaac mangc taux Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv oc.